la ningkan kimi katalon bang ha aprang menta klem bom lo ilitum jot la pugali bang bihu tumta ba kaprek akhei atum sita bang officially ta klem bom lo dispur sita kolkata sita klem bom government and si klem bom ditilo ke japon ditilo dakar bi tu ilitum ke duk der arat apot council pensi ke japon ang ya pot lo kita pining alang litung ke klaim kledet ko bangay lagi ning oy alam lo lapen isi ka pheri me mi ason du athema ka pheri me kela pulo BJP atum ke ilitum karbi akhei ba tribes atum aphan akhei masi bibir den ji pa kam sala tum kachisik la tu ke thek lor alam ka ita nili la sala me puver lo tha ke tangka ta vi athema la tum ason ka prek si khoros la lapen khoros lap lapen ke bang kasi than ka doy talaga ahok alam pu mathanang koklo athema Himanta Biswa Sharma ke bang ka do bisa asamis tunga chini lo salam mangyar ni si Guwahati neli asamis arlenggethe okomia arlenggethe tu meta chingki ala tuman ta la son nel na ningi la Karbi Anglong pen NCS tangka an thakela Himanta Biswa Sharma si ponlaplo po hala tum na ningi la ponlap pen ajok si ilitum council a leader tum ke thang da claim the the lo ke me ke la pen dak ke do ahok lo itum ka Karbi Anglong ke most resourceful district se ke plan athima koila ta do sangki ta do harlong ta do thengpi ta do sok ta do la pen ke arphek ta do la pen ke jat jinjar ta do hansu jat ason da do la pen non hala harlong ke lok ta quartz put aku do thule la pen itu nge chingia ting ke hala uranium ta dak pen si pon bom lo ante lobon ghat along pen uranium ta pon bom lo lande itu nge chingia ting ke itu nge most resourceful resource ating mene lang nam lo te Karbi Anglong ke plang nei lo la posi la ana resource ke ongta athik ating pen khajana ba tax kirung ra ki bivet thek the posi alang litum without tax ave pin pen chola pa pe chola pa pe pon la banga khe tu just make ke banga khe tu Karbi tu nge la la dak tu pian ke claim la si kitupi ni ahok lo dak kitupi ke rimpi po thon dun po la pusan nan ka athema ador ta hala banga khe tum si aning ke hanga teng wen si ke en ken te ador ta la posi la so a khajana itum ke rim ki bi don thek te ka collect don thek te tax collect don thek te ki bi don thek te posi ilitum council ke kitu pore